В нашей школе мы организовали выставку творческих работ и поделок на тему «Зимушка-зима». Дети с удовольствием приняли участие, а наши замечательные родители помогали им. Сегодня представлены оригинальные и интересные творческие работы. Для них применялись самые разные материалы: вата, пластилин, бумага, веточки деревьев, бусинки, нитки и так далее. Все участники приложили максимум фантазии. Картины поразили многообразием, красотой и творческой выдумкой. В них отражены характерные признаки зимы. Зима снежная, сказочная, холодная. Не осталось без внимания и жизнь зимующих птиц. Забота о наших меньших друзьях – важная задача. Дорогие мои ребята, я желаю вам весело и с пользой провести каникулы, набраться сил, зарядиться энергией и насладиться всеми прелестями волшебницы зимы. Пускай сбудутся желания, пускай ярким будет мир, и пускай учёба приносит вам только удовольствие, интересные знания и приятного общения. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хочу также сказать большое спасибо моим дорогим и замечательным коллегам. Спасибо за совместную работу, усердный труд. Спасибо за тёплую и дружную атмосферу в коллективе, за отличное настроение и оптимистичный настрой. Желаю всем вам дальнейших успехов, больших побед и великих планов. Дорогие родители, на протяжении всего времени вы оказывали значительную помощь и проявляли инициативу во всех школьных делах. Выражаем глубокую признательность за отзывчивость, понимание и активное участие в жизни нашей школы. Желаем вам и вашим семьям крепкого здоровья, благополучия и счастья. Спасибо за помощь многократно. Спасибо за добрые дела. Нам вам сказать без памяти приятно большущие благодарности слова. Пускай вернётся в жизни вам, как эхо, добром глубоких дел всех ваших суть. Здоровья вам и много-много смеха. Пусть лёгок будет в вашей жизни путь. Спасибо. Нохчийн маттахь байташ юьйцур ю шаьш Ӏамийначара вайн дешархоша. ЛадугӀур ду вай тӀаккха цаьрга. Адам, ладугӀу. Со вина Кавказан лома, кӀорга чу баьхьаш юкъа, Ӏаьрзуни банашна лула, нана со кхиина бера. Цига со набарна товжуш, со олу аганан илли. Дикара докъастуш товха, со нохчийн маттара илли. Алиш вайн нанашна доккха а баркалла, ехаш ас царна дика а, могашалла. Ца оьшу царна вай ахча а, бахча, шайн доьзалан ирсиг а совгӀат ду царна. Молодец. Селимс юьйцур. Безам луьйла, тесам луьйла, со старимли над рекой, ирс а луьйла. Вайна массарна ирс. Ой, вайна массарна ирс а луьйла. Даздая са а дала, могаш хилла оьшу и, даймохк бойза, даймохк беза, йоӀ баьлла санна ларбе. Даймохк. Нанас берахь дуьйна, хьуна, нанас берахь дуьйна, суна хьо марзбина, хьоьца дагар дуьйцуш, хийла ойла йина, сан дай баьхна латта, сан ирс долу даймохк. Хьоьх къаьстина, дог диллина, Ӏалур ца хиллера. Къонаха милла, и меллаца ца леха, хаттарахь суьга, шунехь Ӏаш вай, и деррига дуьне ду къонахий меха, хӀара дуьне къонахий беллаш тӀехь дай. Адам. Нохчийна йоӀ ламнашна шовда ю, бӀаьстана зизигна тага ю, денена йиш-вешина лийла ю, кху малхина дуьнена хьо логаш ю. Цу тӀехь дӀайийла. Девлла. марша а догӀийла, Дела реза хуьлда дахкарна, вай цхьана шарахь, ах шарахь бина болу болх тахана чекхбелла вай, Дала мукъалахь, юха шарахь новкъа лакхахь а йолуш, кхин а дикох, кхин а гӀолех болх хир бу вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла вай. Баркалла. Суна массо а родительшна хьалхара аьлла аса, Дела реза хуьлда массо а къахьегна болу учительшна. Учительш боцуш, администраци заниматься дина Мадинина, Мареттина, Ӏарби мотт хьехаш хилла, хьехаш хилла аьлча, хьехаш йолу Марьямина, кухни чу къахьоьгуш долу вай зудчунна, Дела реза хуьлда шуна массарна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай массеран. Учительша чӀогӀа дика хьеха а хьехий, дика тхо новкъа а дехий, Дала мел яздойла со новкъа яьккхина йолчу Марьямна, и кхуза эхийтина йолуш, цуьнан цӀийндена Дала мел яздойла, везан Дела. Со юххе, суна цо Ӏамийна долуш оцу буквашна, элпашна, хаза нехан санна, хӀара офис хьайиллинчул тӀаьхьа, аса сайна цхьа буква Ӏамийна чӀогӀа йоккхаеш ю со, Дала мел яздойла цу майрачунна, зудчунна, суна Ӏамо кхуза яйтинчу. ХӀара офис хьайиллина Зулайна Дела реза вайна. Лема дӀаваккхийш ву. Шу массо а марша а догӀийла, шун дахкална Дела реза хуьлда тахана бераш далош. ХӀокху шаран чохь бераш хьалийлинчарна санна, Дала шен дуьхьа дойла, вай мотт ца байтарна, гӀазкхийн мотт хилийла, Ӏарбойн мотт хилийла, кхин а берашна алсамма Ӏилма совдалийта вай массара цхьаьна къахьегарна, хӀокху хьабаьхкина дай-наношна, кху чохь болх мел бинчарна АллахӀ Дала ша тӀаьхье беркате йойла, реза хуьлийла. Дала иштта кхидӀа а хӀара болх дӀабахьа аьтто бойла вай. Массарна Дела реза хуьлда. Болх мел бинчарна, Ӏомина деза учительшна, тӀаккха кухни чохь хилийла, муьлхха тайпанах юкъахь дакъа а лаьцна къахьегначарна Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла вай массеран. Дала диканца иштта бертахь дӀабахьа хуьлда вай. Барт цхьаъ еш, массеран. Нийса некъахь гал ца довлуш, нийса некъахь дӀадахьа пурба бойла вай АллахӀа. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Де дика хуьлда массеран, марша догӀийла массо а, массо а баркалла ала луур ду массарна. Вай дийцича белхана а, вай диаспора, вуно хаза барт болуш, вуно хаза вай хьадаьхкина берашна Ӏама а деш, ненан мотт Ӏамабеш ду, гӀазкхийн мотт Ӏамабеш, Ӏарбойн мотт Ӏамабеш. Вай хаза учителаш чӀогӀа дика хьехар кхочушдеш, хаза болх бина, хаза хьадаьхки вай почти йоккхуш шина шарахь а. Учительшна а, вай хьехархошна а массарна баркалла ала луур ду. Также вай во главе чеченской диаспоры, руководитель чеченской диаспоры Лёмина, иштта вай полностью вай коллективна, массарна, нанойшна, родительшна, массарна, вай юха шарахь а вай болх иштта дӀа а хьош. Дала мукъалахь, иштта Дала аьтто бойла вай, Дала барт цхьаъ беш, тӀаьхье беркате йойла везан Дела. Иштта также луур ду суна вай хьехархошна, учителяш, уьш поздравить а деш, иштта приятно. Дойла массеран де беркате дохий, массеран, массо а декъал дойла шу везан Дела. ДӀадоьдучу шерца, хӀокху берийн школа выпуск яра тахана, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. Кху тӀехь къамел хьегначарна а Дела реза хуьлда везан Дела. Дала ша массеран ирс аьтту болуш, ирсе дахар долуш, беркате хӀокхуьнан тӀаьхье хуьлда везан Дела, хӀокхуьнан Дела. Тахана гуш ду результаташ. ХӀокху балха гича белхана массара хьегна долу къа массо а агӀора берашна кху тӀехь дика пайда балара, церан хийцамаш хилара, оцу бераш дуккха а диканаш кху тӀера хьаэцара. Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀокхунах къамел хьегначарна а Дела реза хуьлда, везан Дела, хӀокху хан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца жимма офисах лаьцна ала луур дара, суна офис хӀинца цхьацца контракт чекхдевлла дӀахеца езаш хилла. ХӀинца в следующем каждый день и офис лохуш массо а арабевлла бу, Дала мукъалахь вай хийцамаш вукху агӀор хилахь а, делахь дика чӀагӀо хир бу вай, Дала мукъалахь, кхин офис лаьцна берашна хӀара меттиг продолжить ян. ХӀинца болх бан, иштта тӀаьхьалон ойланаш ю-кх, Дала мукъалахь. Шарахь шо чекхдаьлла, шорта бина белхаш, результаташ вай гуш ду. Бераш деша а дешийта, выпускаш хилла, цхьацца мероприятеш хилла, цхьацца кхиамаш болуш вай цхьаьнниг цхьаьна бетталарца, адамаш цхьаьна кхетарца хийцамаш хилла. Иза годовой цхьана агӀор отчётца иштта гур ду шун массарна, Дала мукъалахь, хийцамаш. Хаза хийцамаш ду, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла, Дала барт цхьаъ бойла, Дала вовшийн деза, даша цхьаьна барт болуш дахар хуьлда, везан Дела, хӀокху хан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла.